Dathoi, nang nungairiba natra? Nang aina hanglise, kaimta khumlaroidra? Abe, nana ngasi aibu mafamsida puroklishi kaigino? Dathoi, ai Dathoibu yam nungsiye. Nangna hanjin soirabasu, nangna hanjin lahalabasu, nangbu ngapiba ngambagi thamoido pahanbane. Adubu hantak nangna honglakiba ifamda ulakliba nangina tawse ai nangbudi warawi. Abe, aina kaidorage? Hayo, aina hantak honglakliba aiki tawside nangina tawduda sawningbai tawbane. Madu fana oidanasu nangna tawriba nangina tawse ai khara nuwaite. Dathoi, nangna tawba thaba khudingak aina khangamai haina khanbra. Nangi khongthang khudimak aina adumak senaduna lakpane. Nangi maramda khangingba henmaluba thizinba henmaluba nasu asidi aina idong wajabane. Abe, nangna haninglishi kaino? Ha! Kaino ba? Nangna haninglishi? Dathoi, chanu haise kanalo? Se, kummo se Dathoi. Chanu se, Dathoi ye kanalo? Kanano chanu haide? Dathoi, khangdaba sarano. Nangna hojik pariba anoba number do aisu khangi. Aduga nangna WhatsApp dibi thamnabi chanu adusu nangi chanu nate haina haidera. Masira nupana khoigi thamoi. Nupi amagi thamoibu kaishu laitana irai laina khanba. Masira nupana khoigi naja. Abe, nangna haigedaba loirabo? Nangna sana khanglab natro? Madu khangna fawba karigino? Nangna asu yami kai khangdrise? Dada, asidi aroibu oina ai wa khara ngangeko. Madugi ayaba Dathoina bibiyo. Asi nangai unaribasina aroibu kibasu yai. Asise nushiko. Nangai harauna arai laita dathokta sin tawduna huminarakiba. Ngarangta oiraboi khala. Adubu punamakse loina tayonareko. Dathoi, ai Dathoi amadi chanu nakhoi anigi punsida karisu yeloi. Aina maram oiraga nakhoi ani saunaba kainakibado ai pahamdiye. Aduna asidagi nangsu nangi chanuga anawba lambi aduda nungaina leiruroko. Ifamda amu hana yalaktaba ngambu oyuko Dathoi. Abe, nang aibu waraunuko. Nangshu nangi fagadaba lambi ama yengjakro. Dathoi, aigi fagadaba lambi masi oireko Dathoigi nushiba. Masidi Dathoina aibu kayam nushibi haibado uri khangli. Dathoi, nang nungaibado oyu.